Praise the Lord. Hallelujah. Ani Kristo ni takuk te bukuk song kakhaw norok jotono kaham no tongo honai kaito ni hamari ni jare. Ang pula no kathang kaplay kaito no hambay maruo ano tini hai na hai jora kaham rekha norok ni buskango faye kok sanani bagay jora ramani bagay. Tini ni kok tun ka ama haise. Kaito no surinani talachidi. Kaito ni mungno lopna ni talachidi. Nini nangmarok ni bagay kaito no shanani talachidi. Zorawo seng kaito no surinani lachiwo. Zorawo seng kaito no shanani lachiwo. Tinang norok no shanani muchungo talachidi. Korang kotor ke suridi. Nini nangmarok no kaito no shanti. Hakibo no noronai. Praise the Lord. Hallelujah. Elambak ni kok padisen kisah kanalay nai. Mark chapter 10 ni 46 ni simi 52 zora akok no seng diawi na lewana ang porinay tay norok no akok to no tunay. Borok jaruku sok phaikam bini sagri rok by te asak bororok by Jisu aroni kotul furu timai ni besla mupar timai henai pula koroksa lama gana achugui biri tongo. Chingoro kanaka Jisu jeruku sok phaikam aro timai ni besla Bartimai henai pula koroksa lamawo bo bikhabiri tongo. Bartimai pula bo mokol nugya bo lama bikhabiri chawi tongo. Ajorawo Jisu sokpaika bo tongmani jagawo. Bo abo Nazaret ni Jisu henai khnake no hai henai chiri kokna chengsaka. O Jisu Daud ni sasla neng ano khairok chapati. Bo jepru Jisu ni kok khanakam. Jepru bo abo Jisu nei sawi manka. Bo korang kotor ke Jisu no surinani hekabab bono ringnani cengka. Tamone ringka o Jisu Daud ni sahajala neng ano khairok jadi. O Jisu Daud ni sahajala neng ano khairok jadi. Bo Jisu ni mong kanakahan keno. Bo bepak bini birma bika birma rokno bebak no yakarai kibiwi. Bo a Jisu ni mong no kurka. O Jisu Daud ni sahajala ano neng khairok jabati hinay. Kristo ni taku bukurok ang oro norok no sanani machungo. Chengbo hay no o Bartimai hai surinani nanggo. Chini bebak no yakarai, chini tongmano kibiwi, jepru jora mano apru cheng, chini khar sogay, Jisu no suri sanani nanggo. Bono seng sanani nanggo, ano nang khairok jadi hinay. Jepru Bartimai korang kotor ke lobui surinani chengka. Jepru Bartimai korang kotor ke Jisu no ringkam. Apro tamo salka naiti. Asuk bororok bono tak kutuk di henai damrok ruruk bo sotonai o Jisu Daud ni sazala neng ano khairok jabadi henai siri kok ruruk. Bartimai hamya hamrojak mani obono kaisa huizak surima. Bartimai hamyani hamrojak mani huizak surima obono. Bororok henka tak kutuk di sering engdi ta kutuk di korang tak tisadi jirik tak kok di sering engdi ne borok henka bo khete bo Jisu ni mungno korang kotor ke ring derek bo ke Jisu ni mungno tebo jirik kok derek kaitor no eba Jisu no lopnani bo lachilia korang kotor bai kaito no cengring nani nanggo. Korang kotor bai cengkai to no ringnani nanggo. Ani Kriston taku bukuron naidi borok bono saka ai neng korang tak kelaidi tak kutuk di nai. Tabuk o kok thayo norok no angkisa wansok gui nair namu cenggo. Ceng o poito kaimani hafaro. Ceng hisap kai naike ceng waire wai surika amo lekha baya. Hai pano ceng tabuk muito khalai thaing ke abse. Jorawo seng sak hamya angpru belok jako. Amjong jako sabobai.
Sini mothani borok baino. Sini noksa nok arini borok baino. Kaito no mainya ko borok bai cheng amjok jago. Bahai ke amjok jak. Bihi nung ba Kristen hamani pore kaham angnai ni samani tamong khatabuk. Biang tangka nini a Jisu. Biang tangka nini a kaitor. Laji mong rojago. Osai si naisidih ni sajago. Zorawong kan ke cheng a borok ni khuyok kecawi tango. Zorawong ke cheng a kaito no yakare borok bai sajak mani a kok no se bekha habai cheng nutai atai rok nayo. Bat tini o barti mai bai kisa cheng sakno sui nai nanango. Barti mai bo hunjaka kutuk jaka ta chirik dihinka pia bo Jisu ni mungno chirik nani bo lachiliya. Kaito ni mungno korang kotor kiring nani bo kiriliya bo chirik kogiring ka. Nai ditamaka Jisu bathagai hai henai saka ringdi bono haike borok a pholano ringai hai henai saka tawanadi bachadi bono no ringo. Praise the Lord. Hallelujah. Tawanadi bachadi bono no ringo. Tabuk nang Jisu no ringdi korang kotor bai. Bini mungno lobdi bono suri sandi. Afro nang hai henai sajak nai nang tawanadi bo nono ringka. Bo nono ringka. Tabuk nang bono korang kotor bai ringka ngangan ke salsa Jisu bo nono ringnai. Amen. Nang tabuk bono korang kotor ke ringka nang nini nukung ni problem na nang bono saka. Nini nukung o nangai tong mono nang bono korang keplai beke bono lobby nang bono saka ngangan ke bo bono no salsa ringnai. Bo nini gana pai hai hinai sanai. Jisu bono hai hinai sengka. Nang tamo nai. Ano tamo klai dihen. Hoda ang mokol nukpina muchungo hinai bo saka. Bartimai Jisu no ringma bai. Jisu bono ringka. Jisu bono saka ani gana pai dihenai. Tai Jisu bono hai hinai sengka. Nang ano tamo klai dihen. Nang tamo nai. Nang tamo nai. Ano tamo klai dihen nai. Ani Kristo ni takuk tai bukuk rok. Jebru seng kaito ni mungno lobo. Kaito ni mungno kulumbo. Kaito ni mungno suriwo. Apuru Jisu chini gana wo pai bo okok no sawo. Nang ano tamo klai dihen. Nang tamo nai ani taniwo. Bartimai tamo ni saka. Hoda ang mokol nukpina muchungo. Henai bo saka. Bartimai kaisano bini bekaw muchung mani tongo. Kaisano bini sanmung ang mokol nuknani muchung piro. Tamangka? Bo logino mokol nukha hake lamawo Jisuni loge tangka. Logeno bo hamay tangka. Praise the Lord. Hallelujah. Loge hamay tangka. Naidi asig bisi kedekma asay prunisimi mokol nugya pulase. Jisuni mungno ringma bay. Jisu bini gana pai bono haimyani hamle reka. Tamni bagay. Bartimai kaito ni mungno lobnani bo lachiliya. Kaito ni mungno surinani bo lachiliya. Bini nangmano bo kaito no bekakologoy na saka. Kaito bini aja nangmano reka. Abono chini subra Jisu Kristo. Nung bono ringki boni ni gana fainay. Nung je poito klemana Jisu Kristo bo chukna hawa achugoy tongnay abo haya. Nung bono ringke bo second ni bisingo nini gana fainay. Nini nangmano bo nono renay. Abo sisini a Jisu. Abo ni begani Kristo ni takok tay bukurok joro-joro wacheng kaito no surina ni lachiwo. Sini nukungo problem kebang maro paike seng nok tarap paina ni lachiwo. Sini mota ni borok no sana ni lachiwo. Sayate cheng nok tar bai chalai tango kaitor bai chalai tango. But ang tini norok no sana ni muchungo. Tah lachidi, tah kiridi, tah wanadi. Kaito nono nangi tongo, kaito nono hamjago. Nung jefro problem mo face kayo. Jefro nini lang mo jengja lok payo. Afro nini gana o kaitor tongo. Afro nung bono ringna simisi nango Bartimai hake. Bo nini thaniyo painay. Nini jasuk problem kotor po nung tung. Jasuk jengjal kotor po nung tung. Bo nono loge no hamroi renay. Abo guarantee no. Praise the Lord. Hallelujah. Abo ni bagani Kriston taku bukurok. Nung
kaito no surinani tala chidi ang norok no puila obo sao healing automatic se ingai thangnai healing automatic se ingai thangnai completely healing mane completely ekdom shuddho ke nang hamai se mathangnai because abo se aji suni power abo se aji suni fan tini ang norok no obo se sanam chungani kriston ta ko bukurok jisu bai krengai tongdi ta chaldi bobai no halok kaham bowai tongdi ta chaldi bini ganao nang tongdi bono suruwei tongdi bono lobai tongdi bono bajuwei tongdi nang hamari manai tini Bartimai mokol nugui kipili thangka besek se anando ongkana ai 30 bosor mokol nugya tongmani Jisu bai malamani ulo mokol nugui thangka po besek ke anando ongkana mokol bai thangbo Jisu no nugui manka ani Kristo ni takuk tei bukuro abahai no Jisu Bartimai bai nugjak mani nugjak mahai nang ang bai babo nugjak nani muchungo chini bekhani a mokol mutup jagai thangka inner eyes close ngai thangka chini bekhani a mokol close ngai thangka mutup jagai thangka sumsok ni jarei tomong sitra tongmani jarei kaito no khabai khukbai surya ni jarei kaito no khabai khukbai lobya ni jarei bini dagi mano rakhogya ni jarei bini dagi matoi tongya ni jarei chini a mokol mutup jagai thangka chung Jisu no nugui manliya abo sal pawoi phaipru chumui kobolei a sal nukjagui mania ang mahai chini sumsok bo a chumui haike a Jisu ni pohor no kecharui tongka chini langmo phainani aboni bagani Kristo ni takuk bukurok chung kha kipilnani nango khabai kubai bono surinani nango Bartimai samahai osubrai ano nang khanang jadi ano nang khairok jadi hene chung bono sanani nango apro se chung kaitor bai hamari risaknai apro se chung kaitor no nugui mannai Kristen taku bukurok phaida aboni bagi chung tinini simi kaitor no khabai khukbai suri layana phadi bini mungno lob laiwana phadi bini mungno bacho laiwana phadi bekha sutrang bai ke kaitor ni mungno chung ring laiwana kaitor Bartimai no hamari mahai norok joto no hamari rithang dai norok ni besa butui rokno dai norok ni nok nukhung rokno norok ni motha rokno kaitor hamari ruwi tongthang amen